si meganjangna ibahanndu kecionndu. Aminna pe lit 1000 kalak mate i diherndu, tah 10.000 kalak i sekelewetndu. Tapi kam labo kena kai pe, kam me jine si naksikenca kalak jahat. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin pe rikutken situasi, kita harus mulihi erbahan ibadah i rumahta masing-masing, janah erpengarapen kami gelah banci kita radu ras secara serentak ngikuti kebaktin enda secara live streaming i bas jabuta sekalak-sekalak. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana-rencana pelayanan gerejanta bas wari-wari si reh enda. Momo man banta si pemena, untuk sementara ibadah tetap silakoken bas rumahta masing-masing, seh pagi situasi enggo aman janah enggo banci icabut PPKM. Kerina persembahen baik ibadah Minggu, PJJ ras si debanna, pengataken bujur, banci sikirimken ku rekening runggun GBKP Indra Kasih, banci sinen i bas teks, running text si erdalin i bas layarta enda. E maka si peteluken, si ertugas live streaming bas minggu si reh, e me sektor Philadelphia. I bas gerejanta minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda. Subuk si teridah, bage pe si la teridah. Subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban seakatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita, dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Sipuji Tuhan, i bas tambahan klasis nomor 66, Ku Menang, Ku Menang, siendeken kari dua kali. Ku menang, ku menang bersama Yesus. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo ngkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. IbabaNa kita ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Erpalasken Kolose 1 ayat 13. Sialoi invokasio enda, sipuji Tuhan i bas tambahan klasis nomor 29, Roh Kudus, Kau hadir di sini, siendeken kari dua kali. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihi-Mu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku diutus Bapaku. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamalah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihi-Mu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku diutus Bapaku. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamalah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Berita pengalemi dosa. Sieteh maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Erpalasken Epesus 1 ayat 19 seh 21. Tole nina Tuhan, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu aku, mate me kam ipan pedang." Erpalasken Jesaya 1 ayat 18 seh 20. Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemina, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 110 ayat 1 ras si peduaken. Seh kita ku ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 2 Raja-Raja, bindu 21, ayat 1 seh 15. 2 Raja-Raja, bindu 21, ayat 1 seh 15. Siogeken ras-ras janah ibacaken kami jenda nari. Sanga Manase jadi raja Juda, umurna 12 tahun. Irajaina kerajaan Juda i Jerusalem nari 55 tahun dekahna. Gelar nandena Hepsiba. Manase erdosa man Tuhan, erkiteken iusihna perbahanen-perbahanen si melket si ilakoken bangsa-bangsa si enggo ipelawes Tuhan, asum bangsa Tuhan bengket ku negeri e. Ipajekkenna mulihken ingan-ingan persembahen kalak perbegu si enggo icedaken Hiskia bapana. Ipajekkenna batar-batar ingan persembahen man Baal, janah ibahanna gana-gana Dewi Asera, bali ras perbahanen Ahab raja Israel. Bintang-bintang pe isembah Manase. Ipajekkenna batar-batar kalak perbegu i bas Rumah Pertoton, sedangken enggo ikataken Tuhan maka ingan e ingan ersembah man baNa. Ipajekkenna batar-batar ingan persembahen man bintang-bintang i bas duana kesain Rumah Pertoton. Igelehna anakna si dilaki jadi persembahen tutungen. Ibahanna pertendungen ras kinigurun, janah isungkunna guru si baso guna ngerana ras begu-begu ras ngoge nasib. Mbelin kal dosana man Tuhan, janah ipekekena rawa Tuhan. Itamakenna gana-gana Dewi Asera i bas Rumah Pertoton, sedangken enggo ikataken Tuhan kerna ingan e man Daud ras anakna Salomo, "I Jerusalem enda, i bas Rumah Pertoton enda, e me ingan si enggo Kupilih i bas daerah suku-suku Israel si 12, jadi ingan ersembah man bangKu. Janah adi bangsa Israel ngikutken kerina perentahKu, janah ipakena kerina undang-undang si ibereken Musa suruh-suruhenKu, la Kupelepas ia ipelawes kalak i bas negeri si enggo Kubereken man nini-ninina." Tapi la erkemalangen kalak Juda man Tuhan ibabai Manase bangsa e erbahan dosa, ngelebihi dosa si ibahan bangsa-bangsa si ipelawes Tuhan i bas negeri e nari, asum bangsa Tuhan bengket ku je. Jenari ngerana Tuhan man nabi suruh-suruhenNa nina, "Raja Manase enggo ngelakoken perbahanen si melket, perbahanen si ndauh melketen asa si ibahan bangsa Kanaan. Alu gana-gana enggo ibabaina kalak Juda erdosa. Erkiteken si e, Aku, Tuhan Dibata Israel, Kucedaken ateKu Jerusalem ras Juda, seh maka kalak si megi kerna si e keke mbulu kudukna megisa. Kuukum Jerusalem bagi nai Kuukum Samaria, bagi nai Kuukum si Ahab raja Israel ras kesusurenna. Kuta Jerusalem Kusapu bersihken kerina pendudukna. Bali bersihna ras piring si enggo iburihi, jenari ipelangkem. Kalak si nggeluh denga Kutadingken, janah Kuendesken ia ku bas tan musuh-musuhna, si njajah ia dingen ngerampasi tanehna. Si enda Kubahan man bangsaKu, erkiteken enggo ia erdosa man bangKu, janah ipekekena rawangKu, menaken sanga nini-ninina ndarat i Mesir nari seh ku wari enda." Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope si megiken Kata Dibata, marilah terlebih dahulu kita bersatu di dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa di dalam sorga, Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Bapa yang empunya segala masa, segala zaman dalam hidup kami, yang mengatur peredaran bumi, peredaran matahari, bintang-bintang, cakrawala, mengubah siang menjadi gelap dan gelap menjadi terang. Kami percaya, Tuhan, dalam situasi Covid, Tuhan Yesus tetap sama kemarin, hari ini, dan untuk selama-lamanya, yang terus menguatkan, memberkati kami. Saat ini firman-Mu menjadi terang, pelita bagi kaki kami. Berkati kami, Tuhan, supaya kami dapat membedakan mana yang gelap, mana yang terang. Di tengah-tengah kehidupan kami, tanda-tanda zaman terus kami bedakan dengan kekuatan kebenaran firman-Mu. Berbicaralah kepada kami, ya Bapa. Kami siap melakukan firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami datang, kami mengucap syukur. Amin.